إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، хьалеме бусалба нах, боккъала АллахӀ Далла хастам бан безаш хьал ма ду вайгахь. ХӀунда ду? АллахӀ субхьанаху ва таӀала дуккха диканаш дина вайна. АллахӀа дина долуш долчу оцу диканех уггар доккха дика, доккха хила долу дика вай бусалбанаш кхоьллина Цо. АллахӀ Дала Шех тешаш, Ша цхьаъ веш долчу нахах дина вай. Уггар доккха ниӀмат, вайна хаахь, уггаре доккха хила долуш долу ниӀмат, уггаре боккха хила болуш болу дика болх бу вайна АллахӀа бинарг, тахана бусалба хила хьекъал вайна далар. Дела цхьаъ ван кхетам вайна хилар. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Дала и доцург дуккха диканаш ду шуна вайна дина. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хаза хила йолу хенаш, еза хила йолу хенаш тӀейохкуьйту вайна. Оцу уггаре еза хила йолуш йолчу хенех хан ю шуна кхана вайна тӀехӀуттуш ерг. И хӀун хан ю аьлча, Рамадан бутт бу иза. ТӀекхечи вайна иза. АллахӀа дина долуш долу дика ду и вайна тахана иза батта чу вай дахар, и бутт вайна тӀекхачар. Делахь, вайна хӀоранна дагадаа дезаш дерг хӀун ду? Со мича хӀуманца кечвелла техьа и бутт, и хьаша тӀелаца? Аса муха тӀелоцур ву и хьаша? Вуй вай хӀора а кийча, оцу хьешан дуьхьал ваха? И хила дезаш ду вайн дагахь. Я муха-муха и хьаша дӀавахийта дагахь ду вай? Я и хьаша лера а ца лоьруш дӀавахийта дагахь ду вай? Цуьнан ойла еза вай. Дала лардойла вай и хьаша лера ма-веззара, лера а ца лоьруш, дӀавахийтарх. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له». Дала сийсаза войла, я Дала декъала ма войла, боху маьӀна ду-кх иза, вон доӀа ду-кх иза. Дала лардойла вай элчано дина долчу вон доӀан кӀел дахарх. Мархий батта чу ваьлла волуш волу стаг ву иза. Мархий батта чу ваьлча, АллахӀ Деле шена гечдайта бахьанаш а ца хӀиттош, АллахӀ Деле верза, АллахӀа шех къинхетам байта, шен къиношна гечдайта бахьанаш а ца хӀиттош, и бутт чекхбалийтина волуш волу стаг ву-кх цо вуьйцург. Цундела, лераме бусалба нах, أيها الإخوة، كيف نستقبل رمضان؟ Вай хаттар ду хӀинца кхоллалуш. Оцу хьадиса кӀел ца даха, вай хӀун дан деза тӀаккха и бутт тӀебогӀучу хенахь? Вай муха тӀелаца беза и бутт? Уггар хьалха, ينبغي أن نستقبل رمضان بالفرح بإدراكه. И мархий бутт тӀебогӀуш хазахеташ хила дезаш ду вай, даккхий дуьсуш хила дезаш ду вай, самукъадолуш хила дезаш ду вай. ХӀунда ду? لأنه فضل من ربك. ХӀинца вай дийцина долуш долчу, Дала дина долчу диканех, Дала хьуна бинчу дикачу балхех боккха цхьа дика болх бу и хьо цу чохь нисвалар. أن تدرك هذا الشهر لأنه موسم طاعة. ХӀунда аьлча шена чохь Ӏибадат деш йолу еза хан ю иза. وقت عبادة ю иза. فعن عبد الله بن بسر дуьйцу, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس Нахана юккъехь уггар диканиг мила ву? خير الناس من طال عمره. Шен хан-зама яхъелла стаг ву и дуьнен тӀехь, وحسن عمله. Шен Ӏамал тойина, Делах а кхоьруш, Далла муьтӀахь волуш шен хан дӀаяхийтинарг ву хӀокху дуьнен тӀехь, дуккха хан яьккхинарг, иза нахалахь уггар диканиг ву шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, ойла еш, тахана хийла нах бу шуна, кханалера де тӀекхачале, шен лахьди чу, каш чу бахана нах дукха бу шуна. Оцу каш чохь шайга барт хаттар дӀадоладелла, цу чохь шаьш дуьнен тӀехь яьккхина йолуш йолчу хенах лаьцна шаьш жоп дала охьахийшина, жоп дала дезаш хийла нах дӀабирзина шуна. Тахана ойла еш, АллахӀ Дала ма боккха къинхетам бина вайх. Оцу лахьти чу дахале, уггаре хаза хилла болуш болу бутт, уггаре беза хилла болуш болу бутт чохь нисдеш ду вай Дала. Кхана оцу хене вай довлахь, شهر رمضان, оцу сийлахь хилла болчу бутт чу довлуш ду вай. Цундела вай хӀоранна декхар ду шуна, даккхий дуьйш, хазахеташ, самукъане долуш и бутт тӀебогӀуш, иштта оцу бутт чу дахар. Цул тӀаьхьа: إن صيام رمضان هو الركن الرابع من أركان الإسلام. Массо а бусалба стагана хаа дезарг хӀун ду? И бутт тӀебеача цу чохь кхобуш долу марха, хьоьгахь долчу хьан ислам динах, хьоьгахь долчу хьан ислам динан пхеа бӀогӀамах боьалгӀа бӀогӀам бу иза. Хьоьгахь дин латтош долчех цхьаъ ду иза. И хаа дезаш ма ву тахана массо а бусалба стаг. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Милла валахь, мархий бутт тӀебеача марха кхаьбнарг, إيمانا, тешна а волуш, и шен ислам динах цхьа рукн юй хууш, цуьнга диллина иман долуш, шена тӀехь дуй хууш, цул тӀаьхьа واحتسابا, цул тӀаьхьа шена Дала ял лур ю аьлла, цунах тешна а волуш къематденахь, шена ял лур ю-кх хӀара марха кхаьбча, аьлла, марха кхаьбнарг милла валахь, боху элчано: غفر له ما تقدم من ذنبه. Цуьнан дӀадахана долчу массо а къиношна АллахӀа гечди цунна. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай марха кхаба дезаш ду шуна, إيمانا واحتسابا кхаба дезаш ду вай марха. АллахӀа вайна тӀедиллиний хууш, Дала тӀедиллина долуш долчу фарзех цхьа фард дуй хууш, вай кхаба дезаш дац. Наха кхобуш ду аьлла, я наха яа юуш бац, со а яа юуш хила ца веза аьлла, оцу Ӏалашонца хила ца деза иза. ЦӀенна ният АллахӀан дуьхьа, ихлас хила деза вай. АллахӀа шена тӀедиллина ду-кх хӀара аьлла, оцу Ӏалашонца кхобуш хила деза вай. Цул тӀаьхьа вайна хӀун хаа деза? Вай муха чу довла деза оцу мархий баттана? ومما نستقبل به شهر رمضان التوبة الصادقة النصوح. Бакъдолуш долу тоба диний бен, мархи чу даха ца деза шуна вай. Мархий батта чу довла ца деза шуна вай. Бакъдолуш долу тоба хила деза вайгахь. فهل يحسن بنا أن نستقبل رمضان ونحن مصرون على الذنوب؟ Ойла еш тахана, мархий бутт тӀебеана вайна. Вайгахь къинош долуш, вай лелош, Дела реза воцуш долуш вай дегӀмаш сий долуш, со марха кхобуш ву бохуш, оццул сийлахь йолуш йолчу хен чу муха вер ву стаг? Хьекъал долуш волу стаг муха вер ву оццул еза хила йолуш йолчу хен чу? وهو مصر على الذنوب. Шен дегӀаца долуш долу къиношха ша къаьстина а воцуш, Дала хьарам динчух ша генаваьлла а воцуш. Тахана التوبة إلى الله. АллахӀе тоба дина дирзина хила деза шуна вай. في كل حين وفي رمضان أوجب. Тоба-м вай даиман дина хила дезаш ду вочух. Делахь къаьстина, мархий бутт тӀебеача, мархий батта чу волуш волу стаг тоба дина хила везаш ву шуна. Шегахь долуш долу вониг дӀадаьккхина хила везаш ву шуна, шен дегӀах къастийна хила везаш ву шуна. Къар молуш хиллехь, Ӏаддитина хила везаш ву шуна, зигарка узуш хиллехь, Ӏаддитина хила везаш ву шуна иза АллахӀан дуьхьа. АллахӀа бина болуш болчу кхайкхаман жоп луш. ВорхӀ стигала тӀехь волчу Дала ма боху вайга: يا أيها الذين آمنوا, ва иман диллина нах, توبوا إلى الله, шайн АллахӀ Деле дерза, Ӏаддита шайгахь долу вонаш, Ӏаддита гӀийбаташ, Ӏаддита вовшийн хьагӀнаш, вониг дита, дерза. توبوا إلى الله توبة نصوحا, бакъдолу тоба де. Шен бехкамаш кхочушбеш долуш долу тоба де. Шегахь йолуш йолу условеш кхочушъеш долу тоба де, ва нах, боху Дала вайга. Цундела иза шолгӀа, кхоалгӀа хӀума ду вайна хаа дезаш дерг. Мархий бутт чувалале, вай хӀора а тоба дина хила везаш ву шуна. Шегахь хила долуш долчу къих, доккха хила иза, жима хила иза, я АллахӀ, гечде ахь суна. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك. Я АллахӀ, со дохко ваьлла хьуна. ХӀинццалц соьгахь хила долуш долу къинош, суна хууш, ца хууш хила долчу массо а къиношна со дохко ваьлла хьуна. Я АллахӀ, къинхетам белахь аьлла, АллахӀна тӀедерза деза вай. Тоба дина а долуш мархий бутт чу даха деза вай. Цул тӀаьхьа: وكذلك نتعلم العبادات المرتبطة برمضان من اعتكاف وعمرة وزكاة فطر وغيرها، فطلب العلم قربة إلى الله عز وجل. Иштта оцу мархий баттах хӀоттаделла долуш долу хӀуманаш ду шуна вай Ӏамо дезаш. Мархий бутт чу дахале, хиъча кхин дика ду делахь, мархий бутт чу девлчи, вайна оцу мархий баттах хӀоттаделла долуш долу Ӏибадаташ. Мархий сахь даккхар хила иза, ламаз дар хила иза, марха кхабарехь хаа езаш йолу бакъонаш хила иза. Уьш Ӏамо езаш ю вай. ومما نستقبل به شهر رمضان أن نعتقد العزم على أن نصوم على وفق السنة النبوية الشريفة، ويكون ذلك مما يلي. Мархий бутт тӀекхаьчча, хӀинца тховса суьйре ю-кх вайн. Суьйре тӀееача, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш ма-леррара мархий бутт лара, и ният, и Ӏалашо хила еза вай хӀоранна. Уггар хьалха, тховса буьйсанна, أن نبيت النية من الليل على أنك تصوم. Кхана марха кхобур ду аьлла массеран ният хила деза вай. Сатасале, сатасале хӀоран ният хила деза вай. Иштта имамций цхьаьна терахь ламаз дан деза вай. لأن الصيام الواجب, перз хир долуш долу марха Дала тӀедиллина долу, и ахь яан ца йолуш хьо ӀатӀийчхьана кхачам бац, цунна ният хила дезаш ду цунна хьо Ӏуьйранга валале. ХӀунда аьлча عن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Хьафсах дийцина хьадис ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано элира аьлла: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Сатасале шен ният дина а воцуш Ӏуьйранга ваьлларг мила валахь, буьйсанна ният доцуш Ӏуьйранга ваьлларг мила валахь, цуьнан марха марха дац шуна, аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела оцу тӀе а доьгӀна уггар хьалха ният хила деза шуна вай. Оцу ният куц муха хила деза иза? Иза вай дийцина, Ӏамийна вай иза. Ният хьо ахь дан лерина долуш долу хӀума ду хьуна иза, хьо Ӏуьйкъана хьалагӀаттарца. ШолгӀа, أن تتسحر ولو بالقليل من الأكل والشرب. Ӏуьйкъана хьалагӀуьтту вай. Ламазан азан дале, оцу юккъе хьалагӀиттина, юучух кхета вай, я молчух кхета вай. Хьайна дуккха а ца езахь, кӀеззиг кхаьллина, юург мег, меттахь йо вай. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏуьйкъенгахь Ӏаш еш йолу, цуьнгахь беркат ду шуна аьлла. Цундела Пайхамар аьлла долуш долчу хьадис тӀе а доьгӀна, беркат бохург ду, барака, ша мел болуш болу дика бохург бу иза. АллахӀа а, цуьнан маликаш салаваташ доьхку Ӏуьйкъенаш еш болчу нахана аьлла Пайхамар кхечу хьадисехь. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, Ӏуьйкъенаш йо вай, Ӏуьйкъана хи бен ца малахь, хьалагӀотте, Ӏуьйкъе йо вай. Цул тӀаьхьа вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана вай юучух, молчух, марзонах юхадовла марха кхобучу хенахь. Делахь, أن تحفظ جوارحك من الآثام طول اليوم. Ден дохал вайна хаа деза шуна. Хьайн меженаш айхьа ларъян езий. Юучух, молчух, хьайн гай ахь ларъярх терра, хьайн мотт ларбан безахь, бӀаьрг ларбан безахь, ши куьг лардан дезахь, ХӀун ду иза? Бахьана. Дала боху Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا», ва ийман диллина нах, «كتب عليكم الصيام», шуна тӀе марха ма диллина ша, «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалха дӀабаханчарна а диллинера ша иза. Бахьана хӀун дара? «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьруш хилийтархьама. ТӀаккха тахана марха кхобуш волу стаг гӀийбат деш хилча, марха кхобуш волу стаг хьарам долчу метте дӀахьоьжуш хилча, марха кхобуш волуш волу стаг хьарамчу метте ладугӀуш хилча, мичахь ду оцу марха кхабаран маьӀна хьоьгахь гучудала дезаш долу? ТӀаккха пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به». Милла валахь вон дош, харц дош, нийса доцург багара шех даларх лар ца луш верг, «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Еа юург мег, юха а ваьлла и стаг, АллахӀана оьшуш дац цунна юург мег, юха а ваьлла Ӏийча. АллахӀана оьшуш дерг хӀун ду? Шех кхоьруш хьо хилийта тӀедиллина ду хьуна иза. Шех кхоьруш хилийта. «لعلكم تتقون». Шу Делах кхоьруш хилийтар дуьхьа диллина ша и тӀе, боху Дала. Цундела марха кхабар маьӀна, цуьнан хьикмат Делах кхоьруш хилар ду вай дерриге. Цундела марха кхобуш волу стаг ларвала везаш ву. Ша шен гай ларъярх терра, юучух-молчух, хьарам долчух шен мотт, шен бӀаьрг, шен лерг, шен ши куьг, шен ши ког, шен меженаш Дала хьарам динчух ларъян езаш ву иза. ХӀунда? Оцу мархийн маьӀне ша кхачархьама. Цул тӀаьхьа и марха азан ма-диннехь, суьйранна марха досту тӀекхачар билгал ма-яьллинехь, марха достур ду вай. Тахана боккха сингаттам бу, цхьаболу нах марха дастар тӀекхочучу хенахь, ца кхоьрраш бохуша, стигала хьала а хьоьжуш, седа гучубаллалц хьоьжуш карабо вайна. Нийса дац иза, суннат ца довзар ду иза. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ламазан азан ма-диннехь, ламазан хан тӀе ма-хӀоьттинехь, вай цхьа минот сиха марха дастар дезна шуна. Пайхамар шен хьадисехь аьлла ду шуна: нах, шен умматехь болу нах диканна тӀехь хир ма бац, шен хан тӀе ма-хӀоьттинехь, уьш марха достуш бацахь. Цундела вай хӀоранна декхар ду-кх тахана и суннат белхаш. Юха, цул тӀаьхьа и марха достучу хенахь суьйранна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хурманца марха даьстина шуна, сецна бух болуш ду шуна иза. Елахь керла хурма, тӀеда хурма, яцахь екъа хурма, хурма цхьа а яцахь хӀусам чохь хица хин къурд бина шуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха марха достучу хенахь: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله», бохуш долу доӀа Ӏама а дина, и доӀа деш хилла шуна сецначу хьадисехь. Иштта, лераме бусалба нах, вайна хаа дезаш долу хӀуманаш ду уьш марха кхабарехь, вайна хӀоранна, вайна хаа дезаш, вай тергал дан дезаш хӀуманаш ду уьш. وأقول ما تسمعون، وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على خير هاد وأعظم مرب، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، лераме бусалба нах, فإن رمضان, и бутт, кхана вайна тӀекхочуш болу и бутт, Рамадан бутт, شهر العبادة, Ӏибадат хьекъал долуш болчу наха Ӏибадат до бутт бу шуна иза. والإقبال على الله, хьекъал долуш волу бусалба стаг АллахӀана тӀеверза бутт бу шуна иза, АллахӀана герга воьду бутт бу шуна иза. ولذا كان السلف رحمهم الله, дӀабахана болуш болу дика нах, Делан гергара нах хилла шуна, يحرصون على إحياء هذا الشهر الفضيل. ЧӀогӀа сутара хилла уьш. И бутт тӀебеача, и бутт мух-муха тӀехболуьйтуш ца хилла шуна цара. ДӀабахана болуш болчу дикачу наха и бутт хаза нехан санна лоьруш хилла шуна цара. АллахӀан герга боьлхуш хилла шуна уьш. أنواع الطاعات, тайп-тайпана долуш долу Ӏибадаташца лоьруш хилла цара иза. И бутт. من إطعام الطعام, яа хӀума ялар хилла иза, وتلاوة القرآن, Къуръан дешар хилла иза, وصلة الأرحام, гергарчу нахаца йолуш йолу зӀе хаьддина йолу, и хаьддина йолу зӀе юха меттахӀоттаяр хилла иза, وقيام الليل, буьйсанна терхьаш дар хилла иза. بالصلوات والعبادات وكثرة الصدقات, дуккха сагӀанаш далар хилла иза, комаьрша валар хилла иза. Пайхамар чӀогӀа комаьрша волуш хилла шуна къаьсттина мархий бутт тӀебеача. فكان الزهري رحمه الله, Зухри бохуш волу табиӀи дӀабаханчарна юкъера дикачех цхьаъ. إذا دخل رمضان, мархий бутт тӀебеача цо хӀун деш хилла? إنما هو يقول إنما هو قراءة القرآن. Къуръан доьшуш бутт бу-кх хӀара олий, Къуръан дешарна тӀевоьрзуш хилла иза. وإطعام الطعام, яа хӀума лу бутт бу-кх хӀара. وكان مالك رحمه الله, имам Малик хӀун деш хилла мархий бутт тӀебеача? إذا دخل رمضان يدع إقراء الحديث, хьадис Ӏилмангахь кӀорге йолуш волу имам ву иза. И хьадис Ӏилма саца а дой, وتدريسه، ويدع مجالسة أهل العلم، ويقبل على القرآن. Къуръан тӀеверзара иза. Къуръан дешарна тӀеверзара иза. Къуръан хьехарна тӀеверзара иза. Къуръанца Ӏибадат дарна тӀеверзара иза. وكان زيد اليامي رحمه الله إذا حضر رمضان, иштта дӀаваханчех кхин цхьаъ ву вуьйцуш. Мархий бутт тӀебеача цо хӀун дора? أحضر المصاحف, маьждиг чохь Къуръанаш охьа а дехке, وجمع إليه أصحابه, шен накъостий берриге цаьрга мусхьафаш дӀа а лой, Къуръанаш деша охьахийшабора цо. Цундела, أيها المسلمون, и ду шуна вай декхар тахана вайна хаа дезаш дерг, и ду шуна. Мархий бутт мух-муххо тӀехбалийта безаш бац шуна вай. على كثرة التلاوة, Къуръан деша, Къуръан деша хуучо, ца хуучо Дела дукха хьехош. ثم حافظ على الصلوات التراويح مع الإمام. Имамций цхьаьна маьждигехь жамаӀат таравихь ламазаш хӀиттош. وصلها كل ليلة لتفوز بأجر قيام رمضان. Ахь хӀора буьйсанна терахь ламаз маьждиге а вахана имамций дича, и ерриге а буьйсанаш, и берриге а бутт денбинчух тера ву хьо. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен имамца цо тӀаьхьарий витрах салам даллалц маьждиге Ӏийна дӀаваханарг милла валахь, и буьйса ерриг денйинчух тера ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела мархий бутт тӀебеача, цхьа а буьйса терахь ца деш, ден ца еш, дӀаяхийта ца еза вай. Къаьсттина тховса дуьйна дӀа терахь дар, терахь ламаз, салату таравихь, хала дац иза, 11 ракаӀат бен ламаз дац иза. Имамций цхьаьна дӀа а хӀоьттина, 1 сахьт, ах сахьт уггар дукха хан езаш хӀума ду иза, Ӏибадат. Амма 1 сахьт, эха сахьт чохь хьайна йоккхуш, инзаре йоккхаяьлла ю ахь, хӀунда ерриг буьйсанна Ӏибадат дечу санна дӀахӀуттуш ву ахь. Цул совнагӀа и мархий бутт лера ма-беззара леринчех хуьлуш ву хьо. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, إن العاقل, хьекъал долуш волу бусалба стаг хӀун до? حياته مرتبة, шен дахарехь йолу шен хан, оццул кӀезиг йолу хан, шен-шен декъашка дӀайоькъу цо, дӀахӀоттайо цо, низаме дӀахӀоттайо цо. Иштта зама тӀееанчу хенахь, и зама АллахӀан муьтӀахь волуш хьовзайо цо. Къахьегарца, اجتهاد لرمضان من أعظم ما يخطط له المسلم. Бусалба стаг шен дахарехь шар чохь мархий бутт тӀебеача, оцу мархий баттана шен хан балхахь валахь, балхахь йолуш йолу мукъа хан цунна юьтуш, кхечу хенашна хьовзочул а мархий баттана юьтуш, иштта хьекъал долуш волчу бусалба стага и мархий бутт тӀебеача, АллахӀан муьтӀахь хиларца дӀахьо шуна. Цундела, хӀай лераме бусалба нах, тахана вай хӀоранна декхар ду шуна, мархий бутт тӀебеача, и лера ма-беззара лера а лерина чекхбалийтар. Нагахь санна, вай лайш хӀораммо, теший вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долчу дашах. Элчано боху, قال عليه الصلاة والسلام: تفتح فيه أبواب الجنة. И мархий бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю шуна. وتغلق فيه أبواب النار. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю шуна. وتغل فيه الشياطين. ШайтӀанаш дӀадоьхкуш ду шуна. وينادي مناد كل ليلة. ХӀора буьйсанна кхайкхар ду шуна деш. Вайна хезаш доцуш, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а бусалба стаге деш кхайкхар ду шуна. И хӀун кхайкхар ду? يا باغي الخير. يا باغي الخير бохург хӀун ду? يا طالب الخير, хӀай диканиг лоьхуш верг, хӀай дикане кхача гӀерташ верг. Ахьа стаг хьаваьккхича, ахьа къамел дича, массо а диканиг лууш ву-кх, дика хӀума лууш ву-кх и, вуй ойла йича. Оцу диканиг лоьхуш волчу стаге боху цо, кхайкхар ду иза, АллахӀе кхайкхар ду иза: يا باغي الخير، هلم، هلم, хьавола, хӀинца вай дийцина долуш долу Ӏибадаташ кхочушде хьайна, тӀеверза. И леладе хьайна. ويا باغي الشر. Ва вониг лууш верг. ويا باغي الشر бохург хӀун ду? Вониг лоьхуш верг ву иза. Дела реза воцуш долу хӀума шегара долуьйтуш, Далла Ӏеса долу хӀуманаш шегара дуьйлуьйтуш волуш волу стаг ву иза. Цуьнгахь бу кхайкхам беш Дала. Цуьнга хӀун боху? أقصر، أقصر. Юхавала. Юхавала. Хьекъале вола, цхьа жимма кхетаме вола. Ахьа хӀун до? Мархий бутт тӀебеача, ца кхетча хьо маца кхета волу? Ӏаддита хьайгахь долуш долу вониг. Бохуш, кхайкхам бу вайга хӀоранна беш. ХӀоранга беш. ХӀокху дуьнен тӀехь бусалба стаг оцу шина хьолехь бен вуй, цхьаверг дикане кхача гӀерташ ву, цхьаверг вон некъ хьа а лаьцна дӀавоьдуш ву. Оцу шинне стаге беш кхайкхам бу-кх АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Диканиг лоьхуш волчуьнга а бу, вониг тӀехь дӀавоьдучуьнга а бу. Дуй вай тӀаккха тахана жоп дала кийча? Дуй вай жоп лур долуш цунна? И ду хӀорамма хьекъал долуш волу стаг ойла еш долу хӀума мархий бутт тӀебеача. ДӀабахийта ца беза вай иза. Мух-муха и мархий бутт. Лер ма-беззара лерина, хӀора буьйсанна таравихь ламаз деш, денахь дӀабаханчу дикачу наха санна, маьждиг чохь дукха йолу хан маьждиг чохь йоккхуш. ДӀабаханчарна юккъехь цхьана дикачо дуьйцу, шаьш мархий бутт тӀебеача дукха хьолахь Делан хӀусам чохь совцура тхо. ХӀунда? Шайх дуьйлуш долуш долу къиношха арадевлча, урамашкахула лела дуьйладелча, базаршкахула лела дуьйладелча, шайга багахь марханаш а долуш, шайгара долуш долчунах кхоьруш, дукхах йолу хан ницкъ ма-кхоччу Делан хӀусам чохь яккха хьовсура тхо, бах цо. Цундела вай декхар ду иза ницкъ ма-кхоччу. ХӀара бутт тӀебеача, лер ма-беззара хӀара мархий бутт лерар. АллахӀе доьху вай: اللهم بلغنا رمضان. Я АллахӀ, оцу мархий бутт чу кхачаде ахь тхо. واجعلنا ممن صامه وقامه. Я АллахӀ, и мархий бутт кхаба ма-беззара кхаьбначех, лер ма-беззара леринчех де ахь тхо. إيمانا واحتسابا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ألف بين قلوبنا. Я АллахӀ, тхан барт цхьаъ бе ахь. اللهم ألف بين قلوبنا. Тхуна вовшийн дезар ло ахь. وأصلح ذات بيننا. Я АллахӀ, вовшийн дашар ло ахь. Вовшийн дезар ло ахь. واهدنا سبل السلام. Я АллахӀ, доьху хьоьга, нийса хила болчу новкъа тӀехь тхо совцаде ахь. ونجنا من الظلمات إلى النور. Я АллахӀ, тхоьгахь мел долуш долчу вонах тхо дӀа а къастадой, серлоне дахахь тхо, нийсачу новкъа тӀе дахахь тхо. وجنبنا الفواحش. Я АллахӀ, эрча мел долчух тхо ларделахь. ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنيين بها عليك، قابلين لها وأتممها علينا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. Я АллахӀ, доьху хьоьга оха. Я АллахӀ, хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь бусалбанех хьал тодехь. اللهم احقن دماء المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.